agus privilege comes a bheith an sáinniúil I bhur gólúdar agus ma bheith sol chuíle Trevor agus chó lácha. As cuir a thuirt am go ócáid chó speisialta lá go bhfuil Gaelscéal teacha is saol, is lá staidh le. Sin bhfuil sé anna irónach gur a bheith Seoladh Gaelscéal má chéad ócáid a figiúil mar ar an nuan na Gaeilge agus i Gaeilge. Ní léon dáit orm ach an ar óig thar bhar le Gaelscéal, ach tá cinnte me chaltaí fada ag an bápéir agus cuim le rá má chorig. Bhfuil am gach rathaí ar Gaelscéal, sin mar ábhar iontaithe atá ón arcan sé ionta mai, is mai am gur páipéir Gaeilge atá ón nuachtán Gaeilge, ní faoin Gaeilge a faoi chuir sin nuachta. Sin bhfuil job ionta deanta agus bhfuil am gach rathaí orthu san am atá le teacht. I'm sauce that I can't and I'm popper and some just so go more less the shark the more rowing I guess I'm keen to come a popper than our kaijan again cost the shot a hand shark than a man hand shark Bim gafra at an obit er na hidda shodi agus at an agar hod agus leshin fo grimta gaelscéal shulta ins na shupi at an iterli lege for a minu agar hod.